Weic zuiz a'hnoi nyei mienh ganh sienx Yesu yiem naaiv zuoqc maengc. Ninh oix njoux meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Leiz Zaan se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic. Orn naaiv diuh nzung cingv mbuo heuc mbuo hnangv haaix nor gorngv, heuc mbuo gaanv daaih sienx Ziouv aqv nor. Ih zanc gaanv daaih sienx aqv. Weic haaix diuc? Naaiv nzung yaac mbuox mbuo gorngv se weic zuqc Ziouv haih njoux meih. Ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Se oix Ziouv Tin-Hungh haih njoux meih ih zanc. Se hnangv hnoi dongh wuov mbuo sienx Ziouv, mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv njoux. Nor mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv, yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh yaac hnamv haic naaiv lungh ndiev mienh, cingx daaih zorqv ninh nyei nduqc dauh Dorn bun njiec daaih naaiv baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz. Nyei hoc dauh fin-saeng gorngv se weic haaix diuc wuov Tin-Hungh gorngv ninh hnamv lungh ndiev, ninh gengh yaac hnamv haic, ninh zuqc mbuox mbuo. Liuz ninh zoux cuotv daaih nyei sic se bun Ziouv Yesu, Ziouv nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih naaiv baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh hnamv Ziouv Yesu daic weic mbuo, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc aqv fai? Se maiv zeiz orqc. Naaiv aqv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, fin-saeng oix daaih porv mengh weic haaix diuc mbuo zuqc sienx Ziouv. Ih hnoi se benx nqa'haav laai dongh wuov fin-saeng oix gorngv naaiv yiemc Ging-Sou nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, tov bun mbuo dauh dauh nyei longc hnyouv nyei muangx. Se gorngv mbuo muangx liuz mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov maiv bieqc hnyouv, mienh muoz-doic oix naaic daaih nor gunv naaic daaih orqc. Fiev gan Facebook yaac duqv, dongh haaix dauh mv longc Facebook dongh wuov mbuo fin-saeng longc wuov, tov mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo fiev daaih, yie sienx gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei tengx meih orqc. Dongh oix duqv muangx fin-saeng gorngv nor, se gorngv haaix dauh maaih weic baaux nzung sou bun mbuo koi 183, liuz mbuo caux jienv naaiv Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux. Orqc, naaiv diuh nzung cingv mbuo heuc mbuo gorngv, Zien gorx-youz aac, meih zungv oix zieqv ninh. Se orqc, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc nor. Orqc, naaiv gorngv ninh laaix mbuo nyei zuiz ding ziepc nzaangc jaax, laaix mbuo nyei zuiz daic, nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Meih zungv oix sienx ninh, se sienx Ziouv Yesu orqc, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maanc mienh gunv sienx Yesu. Yesu Giduc zanc-zanc ziux goux yie. Yiem da'faam gorngv, Zuangx gorx-youz aac, ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc ziex dorn nyei kouv naanc. Ninh hnamv haic mbuo mienh, gaanv sienx ziouc duqv njoux. Fih hnangv nyei, yiem naaiv ih hnoi yie yaac oix cingv mienh muoz-doic, dongh wuov haaix dauh mv gaengh sienx Ziouv wuov orqc, mbuox meih mbuo gorngv gunv daaih sienx Ziouv maah! Weic haaix diuc? Naaiv orqc, dangh mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv oc. Zien gorx-youz aac, meih zungv oix zieqv ninh. Ninh laaix mbuo nyei zuiz dingc yiem ziepc nzaangc jaax, laaix mbuo nyei zuiz daic, nangh daaih nzuonx tin-dorngh. Meih zungv oix sienx ninh, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maanc mienh gunv sienx Yesu. Yesu Giduc zanc-zanc ziux goux yie. Aeqv, da'faam kang aqv oc. Da'faam kang aeqv, mbuo nyei setv mueiz hnangv nor, mbuo duqv longx fai duqv ciouv? Yiem naaiv ninh gorngv mbuo setv mueiz naaic oix duqv haaix nyungc? Yiem naaiv se mbuo da'faam cang se mienh nyei setv mueiz hnoi duqv longx fai duqv ciouv. Mv baac mbuo Ging-Sou gorngv haaix dauh zipv, haaix dauh sienx nor laah. Maaih mienh gorngv sienx sienx hnangv. Yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo jiu-baang doic. Haih gorngv yie mv haih gorngv baeqc aqv, yie mv haih gorngv ngau deix aqv, yie mv haih gorngv ndo deix aqv, yie mv haih gorngv wingc deix aqv, yie mv haih gorngv deix waac-beiv aqv. Za'gengh oix zuqc sienx taux zipv wuov mingh. Da'1 zaang 18 yiemc wuov, Yaakopv, ninh ginv mbuo daaih duqv zoix yungz jiex yiem zien doz zien leiz. se Ging-Sou njaaux nyei jauv. Gorngv taux Yesu nyei jauv, gorngv taux Ziouv Yesu, naaic benx zien doz. Mbuo duqv zoix yungz naaic hnangv yiem maa yungz daaih nor, maaih norm maengc. Mbuo duqv zoix yungz yiem Ging-Sou nyei waac, maaih lingh wuonh nyei maengc. Naaiv jiex Ziouv Yesu ginv daaih, oix zuqc maaih naaic nyei cingx daaih duqv njoux, haih zoix yungz mbuo. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx nyei, mv baac Ging-Sou naaic caux mbuo naaic hnangv wuom caux douz mv jiu doic jiex. Haaix zanc wuom buangh douz nor, wuom yaac mbueiz aqv. Se gorngv maiv zaux baengh nor, douz yaac daic aqv. Liuz hnangv nor, mbuo mv haih hnangv wuom caux douz aqv. Mbuo zuqc hnangv wuom caux la'bieiv. La'bieiv yiem jienv wuom yaac buatc nzueic gorx. Wuom mv maaih la'bieiv yaac buatc mv nzueic, kungx baamh ndorngh hnangv. Wuom yaac mv nzang. Mbuo Yesu nyei mienh caux Tin-Hungh nyei waac oix zuqc hnangv wuom caux la'bieiv, hnangv mbiauz caux wuom, hnangv aapv caux wuom, hnangv jai caux wuom. Wuov ga'ndiev 1 Yo^han Sou 5 zaang 1 yiemc aengx gorngv nzunc aengx maaih kang. Se gorngv mbuo haih duqv zoix yungz se zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu naaic benx Giduc, Tin-Hungh paaiv daaih zoux Messiah, zoux Njoux Ziouv wuov dauh, ninh haih njoux yie. Oix zuqc sienx naaic nyei cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz mbuo mv haih duqv. Liuz mbuo hnangv nor zoux, yie haaix zanc yaac mbuox siang oix jiex leiz nyei mienh, yaac mbuox ganh dauh, weic zuqc Baulo yaac mbuox wuov deix mienh, mv maaih ganh diuc jauv daaih Ging-Sou nyei jauv Tin-Hungh ei naaic zoux. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc wuov ninh gorngv, mbuo nyei nzuih caux mbuo nyei hnyouv zuqc dongh fim horpc eix nyei. Tin-Hungh yaac longc nzuih gorngv leiz longc hnyouv fungx Ziouv Yesu daaih dongh fim horpc eix nyei. Ninh gorngv mbuo ganh nyei nzuih baengx mv zeiz ganh dauh nyei nyiemc. Hnangv nor se daaih dongh mbuo zipv Yesu wuov, mv zeiz fin-saeng tengx mbuo daux gaux, mv zeiz fin-saeng dorh mbuo daux gaux, mbuo ganh nyei daux gaux, mbuo ganh yiem hnyouv nyei daux gaux, yiem hnyouv sienx nyei daux gaux, yiem mbu'nziu sienx nyei daux gaux. Gorngv Ziouv Yesu gengh maaih nyei, Ziouv Yesu gengh daic mi'aqv. Tin-Hungh za'gengh bun ninh nangh daic aqv. Aengx mbuo hnangv naaic sienx mbuo ziouc duqv njoux aqv. Ninh gorngv, 10 yiemc ninh gorngv weic haaix diuc duqv njoux? Weic laaix mienh mbu'nziu sienx ninh, ziouc duqv buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh. Mbuo mv buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh, Tin-Hungh mv haih njoux mbuo. Mbuo haih duqv Tin-Hungh njoux mbuo naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh, bieqc hnyouv nyei saah. Wuov zanc wuov mbuo biaux jiex ndaaih wuov, koiv yaac hlo nyei, nzangv yaac faix nyei. Mbuo yiem wuov ngaanc ziqc ndoqv biaux jiex Janx-Taiv deic-bung, Janx-Gorlorqv jiex mingh, dorh cing-jouc nzangv faix nyei, guaaih jienv jiex mingh, wuom yaac buatc aav lamh deix bieqc ninh ganh mv baac mbuo hnangv nor haih jiex taux naaiv ngaanc Janx-Taiv mv bung. Mbuo maaih camv nyei mangc mangc gorngv naaic faix haic yie mv gaamv bieqc lorqc. Naaic bieqc yaac daaih mangc jienv daic maengx ndaaih hnangv, yie mv bung caux duqv ziangh bei. Mbuo yietc liuz mv jiex ndaaih. Mv baac dongh wuov daic yaac baac, nangh yaac baac, yie bungx hnyouv aqv, jiex gorx daic yaac baac aqv, yie mv gauh fiqv. Yie jiex mingh duqv bungx nqoi, yie naaiv daaih mv duqv bungx nqoi, nzangv faix yaac bieqc aqv. Bieqc mingh sueih daaih janx dorh jienv jiex. Diqv dien ndaaih nzuqc dangh hnangv mv baac haih jiex hnangv jangx ziangh mong nyei nor, mv noic duqv taux ngaanc bung, mv baac setv mueiz taux daaih. Dongh deix naaic bungx hnyouv, aengx buangv hnyouv wuov dauh janx, wuov dauh janx dorh mbuo jiex. Mbuo mv bungx hnyouv ninh, ninh mv buangv hnyouv dorh mbuo, mbuo mv haih duqv jiex. Duqv njoux naaic hnangv nor nyei oc, mienh muoz-doic. Duqv njoux nor nyei, oix zuqc nor nyei. Ziouv Yesu beiv taux aqv, longc loz-hnoi beiv taux. Yo^han Sou 3 zaang 14 yiemc wuov ninh gorngv, naaiv ninh gorngv se Mose yiem wuov deic-bung-huaang wuov zanc Mose zorqv dongh naang an jienv wuov biaa dongc faaux gu'nguaaic hlang nyei wuov zoux haaix nyungc. Wuov zanc mienh ngaengc Tin-Hungh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, gaengh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, yiem wuov deic-bung-huaang yiem domh jauv. Mienh ngaengc gorngv Tin-Hungh bungx naang doqc cuotv mingh. Maaih mienh camv zuqc naang ngaatc, mv baac maaih ndie laengc nyei naang. Ngaatc liuz mienh mun njunh, njunh nor duqv longx, nyiemv lorz Mose. Tin-Hungh heuc Mose zorqv diuh dongh an jienv, zorqv naang an jienv heuc ninh mbuo, haaix dauh oix longx, haaix dauh sienx diuh dongh. Mose mv daux gaux mv baac mingh mangc diuh naang, maaih sienx fim mbuo naaic, nyorng jienv mingh taux wuov mingh sienx, mingh mangc diuh naang sienx gorngv, Tin-Hungh hnangv naaic gorngv, yie hnangv naaic zoux aeqv, longx aqv. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei waac mingh taux naaic mangc diuh naang, wuov dauh nyei naang laengc wuov deix ndie cuotv aengx duqv ziangh jienv. Mv baac dongh wuov gorngv yie fungx mingh laeh naaic, fungx haih longx laeh dongh naang naaic, hnangv nor haih longx laeh Tin-Hungh daaih zorc mborqv mingh mangc diuh naang longx. Se gorngv dongh wuov hnangv nor ngaengc maiv muangx Tin-Hungh waac deix yaac daaih ziangx aqv, daaih daic aqv. Ih hnoi mv baac fih hnangv Yesu, laaic duqv wuov zanc nyei mienh maaih deix sienx maaih deix mv sienx hnangv, Yesu ganh yaac fih hnangv nyei. Dongh ninh duqv yiem ziepc nzaangc jaax mienh dorh faaux hlang mingh ding daic weic mbuo wuov. Ninh gorngv zungv dauh dauh maaih naang nyei laengc se Saadaan nyei zuiz bun mbuo siouc wuov. Saadaan bun mbuo norm zuiz-nipc dorh mbuo njiec, dorh mbuo daic hnangv naang nyei ndie laengc dorh mbuo daic wuov. Haaix dauh mingh mangc, haaix dauh laengz sienx Ziouv Yesu, laengz maaih norm sienx fim sienx, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu nor gorngv. Mv baac mbuo nyei sienx ndongc haaix? Mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv zungv aqc nyei. Mbuo fu-sux Tin-Hungh zungv aqc nyei. Mbuo mingh mangc Ziouv Yesu naaic gauh aqc mi'aqv. Mbuo ih hnoi daaih zoux leiz-baaix jauv hec weic zuqc mbuo jiez gorn mbuo bungx hnyouv mingh mangc duqv ninh, dongh Ziouv Yesu dorh fa'hlang ding ziepc nzaangc jaax daic naaic. Aengx mangc yietc yiemc orqc, Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc wuov ninh gorngv, mbuo mv hiuv duqv mbuo laaic duqv yietc liuz nyei maengc hnangv deix nor nor. Mienh gorngv naaiv gorngv wuov bun mbuo muangx, mv baac wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ninh gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Ninh mbuo hiuv duqv meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh nduqc nduqc dauh zien nyei Tin-Hungh wuov, dongh naaic zoux bun ninh mbuo njiec nqaang haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hec nyei, baac aqc nyei. Hec nyei bun mbuo bungx hnyouv sienx nyei mienh, aqc bun mienh guai mienh mv haih sienx Tin-Hungh wuov deix. Ih hnoi mbuo caux zei laaic duqv maaih ganh dauh Tin-Hungh aengx gauh henv mbuo wuov dauh fai? Aengx maaih ganh dauh Tin-Hungh, dongh mbuo wuov dauh Tin-Hungh daux gaux yaac mv longx, mbuo aengx mingh lorz ninh, ninh tengx mbuo longx mbuo baengc duqv nyei fai? Se gorngv mbuo nyei hnyouv se mbungh mbienv bun cing gorngv mbuo se mv sienx mbuo wuov dauh Tin-Hungh, za'gengh nduqc nduqc dauh zien nyei Tin-Hungh hnangv. Se gorngv meih maaih ninh, meih yaac za'gengh zien-zien maaih ninh. Mbuo yaac meih qiemx zuqc yie daux gaux weic meih, yie qiemx zuqc meih daux gaux weic yie. Mv baac mbuo mv zuqc cuotv mingh hnangv nor, siangx haih zoux bun mbuo mienh mangc buatc mbuo za'naaic bungx ndortv dauh Tin-Hungh. Hnangv jangx gorngv nor, mbuo mv za'gengh nyiemc zien sienx duqv ninh dingc hnyouv nzengc. Hnangv nor naaic mv gorngv Tin-Hungh aqv yie, mv baac se gorngv haaix nyungc yie haih zoux nyei, mbuo daaih lorz yie zoux. Yie hiuv duqv yie haih zoux nyei, mv baac mbuo sienx deix mv sienx deix, yie buatc mbuo eix leiz nor, yie mv baac mv maaih qaqv tengx mbuo zoux haaix nyungc. Yaac sienx liuz Tin-Hungh yaac zuqc sienx Yesu aqv. Yesu naaic za'gengh Tin-Hungh fungx ninh daaih. Mv zeiz ninh la'guaih daaih, mv zeiz la'guaih mienh guai mienh yietc dauh. Za'gengh Tin-Hungh yiem gorn fungx ninh yietc zaqc daaih weic meih. Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih weic yie. Mv zeiz kungx weic lungh ndiev mienh hnangv. Daaih hiuv duqv weic meih nor, meih bieqc hnyouv norm dorngx nor, meih nyei maengc yaac ganh nyungc. Yie haiz maaih deix mienh, yie mv hiuv duqv haaix dauh liemh yie caux jienv nyei lorqc. Se gorngv mienh bun fienx mbuo fai mienh gorngv nyei mbuox mbuo la'guaih pou-tong gorngv, za'gengh nor mbuo yiem jiu-baang mbuo mv horpc zuqc nor. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor nyei. Se gorngv mienh mv za'gengh zien-zien nyei heuc mbuo nor, mbuo haiz naaic, mbuo naaic mv jienv mingh naaic. Mbuo la'guaih mienh jiex eix mv mingh la'guaih mbuox tong mbuo hnangv. Hnangv nor mbuo yaac ganh nyungc nyei. Mbuo oix mingh mingh, mv mingh yaac duqv nyei. Se gorngv mbuo yaac hnangv nor sienx Yesu ninh weic lungh ndiev mienh hnangv, la'naaiv bun mbuo yaac jiez gorn nor aqv. Mbuo duqv yie naaic jienv gaux ninh, se gorngv kuh yie ganh hnangv ninh fungx Yesu daaih mv fungx. Se gorngv hnangv naaiv liuz nyungc, ei yiemc Ging-Sou nyungc, yie mbuox meih, ninh fungx daaih daaih weic zuqc ninh hnamv ziangx meih nyei. Meih jienv haic bun ninh nyei. Yie, ninh jienv haic bun yie. Yie yaac hnangv naaic sienx, hnangv naaic zoux bun yie yaac jienv. Yie yaac za'gengh oix zuqc zorqv qaqv nyei, zorqv hnyouv nyei, njiec dingc hnyouv nyei, daaih sienx ninh, daaih hnamv Ziouv Yesu, oix zuqc zoux naaic nyei. Setv mueiz aqv oc, nzengc aqv oc. Mbuo nyei Ging-Sou se gorngv hnyouv gorngv taux, weic hoc dauh se gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Ziouv Yesu naaic jaaix haic. Maiv gunv nyungc-nyungc zingh nyeic, norm zingh nyeic jaaix haic, mv baac maaih qangx baav mbuo la'kuqv, maiv laengz zingh dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic. Mbuo yaac mv laengz zingh weic deix zingh nyeic nyei ba'ziouv hnamv mbuo ndongc haaix camv. Yie gorngv mbuox mbuo norm-norm zingh nyeic daaih aengx taux bun zingh nyeic mbuo nyei mienh nyei hnamv mbuo ndongc haaix camv, weic zuqc mbuo benx zipv zingh nyeic mienh. Yie aengx gorngv nzunc, yiem jiex daaih ziex ziex hnyangx yie duqv zipv zingh nyeic, yie mv jangx duqv maaih ziex nyungc. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuox mbuo gorngv jaaix haic, mbuox mbuo mienh muoz-doic gorngv jaaix haic maaih jaax-zinh bun yie. Yie a'hneiv haic laengz zingh gorngv yie mv zuqc duqv zipv, mv baac duqv zipv. Deix zingh nyeic naaic, norm zingh nyeic maaih jaax-zinh yiem nyei maengc, maaih dorngx yiem nyei maengc weic fu-sux yie. Yie laengz zingh mienh muoz-doic camv laengz zingh norm zingh nyeic oc. Yiem gorn taux ih zanc, yie duqv zipv Yesu benx nyei Tin-Hungh nyei jaaix zingh nyeic taux ih zanc, ndorm-ndorm muonz-muonz, dongh norm zingh nyeic jaaix jiex zingh nyeic, mv maaih dorngx jomc, maiv lamh longc nyei jauv. Mbuo nyei zingh nyeic naaic norm zingh nyeic maaih dorngx jiez gorn, maaih dorngx setv mueiz. Mv baac Tin-Hungh nyei Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu ndoqc Dorn, benx norm zingh nyeic yiem gorn taux ih zanc mv maaih dorngx setv mueiz, mv maaih dorngx jomc ninh nyei jaax-zinh, mv maaih dorngx yiem mbuo nyei maengc gorngv ninh gauh zanc deix niaa ih hnoi. Norm-norm hnoi maaih jaax-zinh, norm-norm hnoi jaaix bun mbuo fih hnangv. Mv zeiz taux ih hnoi hnangv, aengx mingh jienv taux mbuo nyei setv mueiz hnoi mingh. Lungh muonz zanc mbuo bueix njiec. Lungh muonz zanc yie bueix njiec, mbuo Ziouv Yesu mangc goux mbuo nyei maengc. Haaix zanc fai lungh ndorm fai mbuo jiez sin nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu jiez gorn caux mbuo gorngv waac. Dongh mbuo yangh jauv cuotv jauv mingh haaix ndau nyei ziangh hoc, oc, ninh yienx jauv mbuo, ninh dorh jauv mbuo, benx doic caux mbuo, beu goux mbuo yietc seix maengc. Yie qiemx zuqc ninh, mbuo dauh dauh yiem naaiv qiemx zuqc ninh. Jiex daaih nyei ziangh hoc wuov, mbuo ih hnoi ziangh diuh qiemx jienv ninh nyei, yie qiemx zuqc ninh nyei. Ih zanc nyei ziangh hoc, meih, yie, mbuo yietc zungv yiem wuov ndaangc hingv, yietc zungv oix qiemx zuqc ninh. maiv dorngx jomc. Aengx yiem wuov ndaangc hingv, aengx zoix gauh qiemx ninh camv jiex. Jiex daaih ziex hnyangx wuov, aengx caux ih zanc. Yie tov mbuo bieqc hnyouv, Yesu mbuo qiemx zuqc ninh, mv zeiz jiex daaih mba'hnoi yie butv baengc wuov, mv zeiz ih hnoi yie haiz mv kuh yiem. Njang hnoi hnangv hnoi, mbuo qiemx ninh wuov ndaangc hingv gauh camv jiex norm hnoi mbuo qiemx ninh jiex daaih wuov. Qiemx zuqc ninh dorh mbuo, qiemx zuqc ninh yienx mbuo, qiemx zuqc ninh beu goux mbuo oc. Hnangv nor mbuo Yesu se daaih benx jaaix jiex nyeic zungv nyei zingh nyeic, yiem Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Hnangv ih zanc mbuo horpc zuqc mbuo ceng yaac laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic maaih haaix diuc jauv zoux bun mbuo muangx haiz, mbuo za'gengh nor, mbuo haiz mbuo mv jangx mv za'gengh maaih ninh yiem mbuo nyei maengc, mv maaih Ziouv Yesu benx zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu cunv mbuo mv baac mv za'gengh duqv zipv yiem hnyouv ninh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc nyei nor, yie haiz hnamv haic mbuo zungv muoz-dorn doic. Yie mv zeiz sieqv dorn, mv baac gorngv mbuo muoz-doic dorc doic. Se gorngv haaix dauh mv maaih Ziouv Yesu benx mbuo zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, mv dungx huin nqaang sueih binc aqv. Yie oix mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei, mv zuqc haaix dauh fin-saeng lorqc. Mbuo mingh buangh Ziouv Yesu mv zuqc mienh, yaac mv dungx bun mienh ging dongz zuqc mbuo. Meih ganh mingh lengh nyei dorngx, sekv-sekv wuov meih ganh caux Tin-Hungh hnangv, ziepc zuoqv hnyouv mbuox Ziouv Tin-Hungh, gorngv yie za'gengh oix sienx Ziouv Yesu benx meih fungx daaih nyei Giduc weic yie, njoux yie, tengx yie, bun yie duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac yie gengh aqc gorngv sienx ninh, aqc gorngv maiv haih zipv mv duqv ninh. Yie tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, tov meih bun yie haih sienx ninh, mv maaih dorngx cai daaih yiem yie nyei hnyouv. Gorngv ninh naaic benx meih ndoqc Dorn, meih hnamv haic yie, meih bun ninh daaih weic njoux yie, bun ninh daaih yiem yie weic bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih sung jienv buoz daux gaux lorz ninh, jouh ninh, gorngv mbuox ninh gorngv yiem yie hnyouv, meih ziepc zuoqv yie ih zanc naaic mv zeiz njang hnoi, mv zeiz hitv deix, zuov mv duqv aqv. Yie oix zipv Ziouv Yesu daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mv oix zaih deix ziangh hoc jiex mingh. Yie sienx gorngv ninh zungv oix bun meih, meih ganh zungv oix buatc yiem meih hnyouv zieqv duqv ninh za'gengh benx dauh Ziouv caux meih yiem. Mv gunv meih m'zing ka'nyiec mangc mv buatc, mv baac meih haiz nyei, hiuv duqv meih caux meih yiem nyei. Mv zeiz la'guaih mingh gorngv mbuox meih, meih haiz za'gengh zien nyei ziepc zuoqv hnyouv nyei. Norm-norm hnoi dorh meih yangh jauv, norm hnoi dorh meih zoux nyei sic, norm-norm hnoi ninh haih dorh mbuo gorngv nyei waac oc, haih zoux duqv nyei. Yie tov nyei se daaih bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv yie mingh lorz ninh, dongh duqv maaih wuov deix, mv dungx dingh liouh, cin-maanc cin mv duqv bungx lorqc mueic. Mbuo Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun mbuo wuov, yie hiuv duqv maaih camv nyungc daaih mbuo haih bungx lorqc mueic nyei, mv baac mv dungx bun haaix nyungc nqaeqv zuqc mbuo caux ninh. Aengx gauh jorm hnyouv jiex, gauh longx hnyouv jiex, gauh laengz zingh Tin-Hungh jiex, gauh buangv hnyouv Tin-Hungh jiex. Mv zeiz buangv hnyouv yiem hnyouv hnangv, oix zuqc cuotv mbiaangx yaangh daaih yiem mbuo zoux nyei sic caux jienv bun Tin-Hungh hiuv oc. Weic zuqc Tin-Hungh yaac mv gem ninh hnamv mbuo nyei jauv. Aengx mbuo hnamv ninh nyei jauv yaac mv haih gem aqv, mv haih bingx jienv hnamv aqv. Gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox laanh caux laanh, gorngv mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, gorngv ninh hnamv mbuo camv haic. Yie gorngv mbuox mbuo horpc zuqc longx hnyouv gorx, horpc zuqc a'hneiv gorx, duqv haiz Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo naaic, mv maaih haaix nyungc a'hneiv jiex. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo ninh hnamv mbuo haic. Yie jangx zuqc jauv dauh muoc ninh gorngv mbuox yie ninh nyei hmuangv doic, mv maaih haaix dauh hnamv baac ninh hmuangv doic, mbuox yie gorngv ninh mbuo hnamv yie nyei. Mv maaih haaix nyungc yiem seix zaangc caux mbuo, mbuo haiz hnyouv gauh longx hnyouv jiex, gauh buangv hnyouv buangv eix jiex. Ndorm-ndorm nyei daaih yiem mbuo m'njormh wuov, haiz Ziouv Yesu nyei waac, haiz Tin-Hungh Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh corc zeiz hnamv mbuo camv haic, mv dingh liouh ninh hnamv caux mbuo. Yie waac se mbuo haih gorngv duqv nyei fai jiez gorn? Yie mv aapv mbuo gorngv, mv baac yiem mbuo hnyouv mbuo haih gorngv bun dieh dauh sai gorngv cuotv waac deix duqv nyei. Mbuox meih nyei doic yiem meih waac maengx, gorngv mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv meih, yie yaac hnamv haic meih. Meih haih gorngv duqv nyei? Gorngv maah, hoqc maah. Gorngv mbuox nyei doic gorngv, Tin-Hungh hnamv meih, yie hnamv haic meih. Maaih haaix dauh hnamv mienh hnangv Yesu hnamv, Ziouv hnamv taux daauh taux mueiz. Haih duqv jiu-baang nyei mienh faaux tin-dorngh mingh yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Ziouv Yesu. Naaiv laengz zingh wuov fin-saeng maa oc, mbuo heuc ninh fin-saeng maa duqv ninh se mv zeiz benx mbuo Iu-Mienh nyei fingx, mv baac ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, ninh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Ninh oix mbuox mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuo zuqc sienx kaux Ziouv nor. Ninh baaux naaiv nzung daaih orn mbuo. Orn naaiv diuh nzung gorngv, maiv maaih haaix dauh hnamv meih hnangv Yesu hnamv. Ziouv hnamv taux daauh taux mueiz, haih dorh jiu-baang nyei mienh faaux tin-dorngh mingh, yietc liuz caux Tin-Hungh yiem. Haaix dauh haih dorh mbuo faaux tin-dorngh? Se orqc, maiv zeiz fin-saeng yiem wuov jiu-baang, se maiv zeiz zinh nyaanh fai maiv zeiz haaix nyungc haih dorh mbuo faaux mingh wuov tin-dorngh. Maiv zeiz weic mbuo mingh jiu-baang, mbuo ziouc haih duqv mingh wuov tin-dorngh, mv baac weic mbuo sienx Ziouv nor. A'jangc naaiv fin-saeng porv daaih longx haic nyei bun mbuo. Mienh muoz-doic, yie sienx dingc gorngv mbuo duqv hoqc hiuv, mbuo yaac bieqc hnyouv camv faaux yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 orqc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Naaiv nor Ziouv Tin-Hungh gengh nyei oix bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv haic mbuo. Ninh cingx mbuox mbuo gorngv ninh hnamv mbuo, ninh hnamv meih hnamv yie nor, zoux biux mengh cuotv daaih bun Ziouv Yesu ninh ganh nyei ndoqc Dorn bun mbuo orqc, se daic weic mbuo nyei zuiz. Jangx fin-saeng porv mengh bun mbuo yaac orqc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo aengx doqc jienv mingh nor, mbuo buatc naaiv Ging-Sou aengx ganh porv mengh bun mbuo buatc gauh bieqc hnyouv orqc. Yo^han Sou da'3 zaang 17 gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Zipv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: njang daaih bieqc baamh gen. Mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Haaix dauh zoux waaic sic, wuov dauh nzorng njang, yaac maiv oix mingh lorz njang. Nzauh heix ninh zoux nyei waaic sic oix biux mengh cuotv daaih. Mv baac haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux. Mienh muoz-doic, zeiz nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo nyei buonc mbuo zuqc ginv gorngv mbuo aengx hnamv Ziouv nzuonx, se sienx kaux Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Orqc, Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei gorngv, Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo naaic, ninh mv zeiz gorngv ninh daaih dingc mbuo nyei zuiz. Ninh daaih tengx mbuo hnangv orqc. Mv baac se gorngv mbuo maiv sienx kaux Ziouv, mbuo maiv dingc hnyouv sienx kaux Ziouv nor, mbuo ganh dingc mbuo ganh nyei zuiz aqv. Mbuo ganh dingc mbuo ganh aqv nor, mbuo oix zuqc mietc weic zuqc mbuo maiv maaih Ziouv tengx mbuo. Se orqc, maaih haaix dauh laengz waac jienv mbuox mbuo gorngv mbuo sienx ninh nor, ninh oix dorh mbuo faaux tin-dorngh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo hnamv mangc gaax orqc. Ih zanc mbuo sienx wuov dauh aqv, mbuo hiuv dingc nyei fai gorngv mbuo daic liuz nor, ninh oix bun mbuo duqv yiem njien-youh nyei dorngx nyei fai? Ninh laengz jienv waac bun mbuo nyei fai? Se gorngv ninh maiv laengz waac bun mbuo, se weic zuqc ninh mv haih dorh mbuo mingh njien-youh nyei dorngx. Mv baac Ziouv laengz jienv waac bun mbuo, se mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem njien-youh nyei dorngx. Mbuo haiz nyei Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo mengh nyei gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, wuov dauh ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Nor orqc, gorngv siemv zuiz nyei gorn se hnangv naaiv: njang daaih bieqc baamh gen, se orqc, Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Ziouv biux mengh bun mbuo hiuv haaix nyungc benx zuiz, haaix nyungc zoux maiv horpc Ziouv. Nor naaiv se benx njang. Ih zanc mbuo maaih Ziouv Yesu nyei waac Ging-Sou naaiv aqv. Ziouv bun mbuo hiuv nyei gorngv haaix nyungc mbuo zuqc zoux, haaix nyungc mbuo maiv zuqc zoux. Ging-Sou gorngv, orqc, baamh mienh maiv oix longc njang, kungx oix longc hmuangx hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic se waaic haic. Nor ga'fiqv haic yiem naaiv lungh ndiev orqc, mienh gauh camv ninh mbuo oix zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv, oix zoux waaic nyei sic, se oix hienx auv hienx nqox nyei jauv, fai oix mingh ndouv zinh, hopv diuv nquin, hemx pienx mienh. Nor ninh mbuo oix zoux naaiv deix jauv nor, ninh mbuo ziouc nzorng haic njang. Maaih ziex dauh iou haic Ziouv nyei jauv se weic laaix ninh mbuo oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv. Nor ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv, mbuo orqc hnamv njang fai mbuo hnamv hmuangx. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux, se hnamv Ziouv nor ziouc hnangv haaix nor. Orqc, yiem 21 gorngv, haaix dauh ei jienv zien leiz zoux, wuov dauh daaih lorz njang, njang ziouc bun cing ninh zoux nyei sic se kaux Tin-Hungh zoux. Zeiz nyei orqc, mbuo zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic naaic gengh aqc nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv, se gorngv mbuo daaih lorz Ziouv, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx nor, mbuo kaux Ziouv, mbuo ziouc haih zoux duqv, mbuo ziouc haih youx haic naaiv deix jauv orqc. Hienx auv hienx nqox nyei jauv haiz la'hlopv haic, maiv oix zoux, faix waaic nyei jauv mbuo maiv oix zoux, weic zuqc mbuo yiem njang mi'aqv. Mbuo yaac haih maaih baengh orn orqc. Zeiz nyei, mbuo maaih naanc zingh, maaih baengc hoic, mbuo oix zuqc daic yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo hiuv dingc nyei gorngv mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo ziouc maiv gamh nziex. Hnangv naaiv orqc, ih hnoi mienh muoz-doic, bun mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo oix zipv njang, oix yiem njang wuov bung, mbuo duqv Ziouv nyei en, oix duqv Ziouv njoux, fai mbuo oix ei mbuo ganh nyei hnyouv yiem hmuangx, oix zuqc mietc. Se gorngv mbuo oix njang nor, hnangv fin-saeng gorngv, mbuo daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, dongh wuov mbuo ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei eix zoux wuov. Mv baac ih zanc oix mbuox Ziouv gorngv, Yie oix gan meih, yie oix bungx hnyouv bun meih nor orqc. Dongh mbuo bun nzaanx doic naaiv tov juix naaiv diuh nzung bun mbuo. Se gorngv haaix dauh dongh waac hiuv duqv Ziouv maaih njang aqv, laengz zingh Ziouv. Naaiv oix diuh nzung gorngv, Ziouv aah! Yie zien-zien oix sienx meih. Yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou Taiv deic wuov buonv orqc, 193 nor orqc, bun mbuo lomh nzoih caux jienv naaiv Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux orqc, naaiv diuh nzung gorngv, Ziouv aah! Yie zien-zien oix sienx meih. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv. Ziouv aah! Yie zien-zien oix sienx meih. Da'nyeic gorngv, Ziouv aah! Yie oix hnamv meih camv nyei, yiem yie hnyouv. Da'faam gorngv, Ziouv aah! Yie oix zoux cing-nzengc mienh, yiem yie hnyouv. Da'feix gorngv, Ziouv aah! Yie maiv oix hnangv Yu^ndaatc, yiem yie hnyouv. Se orqc, Yu^ndaatc se dongh wuov maaic Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv aqv, mv baac nqa'haav weic oix ei ganh nyei hnyouv oix duqv nyaanh, ziouc maaic Ziouv Yesu bun mienh zoux doqc bun Ziouv, bun wuov Ziouv Yesu nyei win-wangv. Se gorngv mbuo maiv sienx Ziouv, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei win-wangv fih hnangv nyei orqc. Nor naaiv diuh nzung gorngv, Ziouv aah! Tov bun yie maiv dungx oix hnangv Yu^ndaatc, mv baac bun yie oix hnangv Ziouv Yesu. Hnangv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic meih, bun mbuo hnangv Ziouv Yesu, bun se mbuo hnamv ganh dauh, fu-sux ganh dauh, se fu-sux Ziouv orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Yie yaac oix daux gaux weic meih mbuo dongh haaix dauh maiv gaengh duqv zipv Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih koi meih nyei hnyouv, koi meih nyei m'zing, haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Orqc, dongh sienx liuz Ziouv, maaih Ziouv nyei hnamv aqv, yie oix daux gaux weic meih mbuo, bun meih mbuo hnamv Ziouv camv-camv jienv faaux orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonv jiex oc. Yiem yie hnyouv, Ziouv aac, yie zien-zien oix sienx meih yiem yie hnyouv. Yiem yie hnyouv, yiem yie hnyouv, Ziouv aac, yie zien-zien oix sienx meih yiem yie hnyouv. Ziouv aac, yie oix hnamv meih camv nyei yiem yie hnyouv, yiem yie